Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bareng Kang Raboy yang tentunya tiada hari tanpa makan. Dan di video kali ini Kang Raboy coba bereksperimen mau mukbang batang pepaya mentah ini seabreg. Penasaran seseru apa mukbang kali ini? Tonton terus videonya sampai akhir biar tahu ini bener abis apa settingan gitu. Oke teman-teman, tidak usah berlama-lama, kita berdoa terlebih dahulu. Oke teman-teman, nih kita coba ini batang pepayanya lumayan gede-gede nih. Sambalnya sambal terasi super pedas. Pahit-pahit tapi enak teman-teman. Kita cobain ikan asinnya. Enak. Sambalnya pedas banget teman-teman. Lumayan keras nih. Kang Raboy cuma makan batangnya teman-teman ya, daunnya nggak dimakan. Memang pahit tapi nikmat teman-teman.
Ini kayaknya yang bawahnya agak keras. Batangnya udah tua, agak keras. Pedes banget aslinya. Nih kalau ke bawah ini agak udah keras. Nah, ini lumayan gede ini nih. Tua. Batang bawahnya ini udah agak tua. Ampun teman-teman, pedas banget.
Oke sobat Engkuang Kangrahboy, Engkuang kali ini sudah selesai. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video ini sampai akhir. Buat yang belum subscribe, silahkan di subscribe agar tidak ketinggalan video Kangrahboy berikutnya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.